Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tug. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj txoj kev kaj siab nrog rau koj tsev neeg los yog koj lub hauj lwm uas koj sab sij ua nyob rau lub sij hawm no. Hnub no kuv muaj ib zaj dab neeg yuav coj los piav rau peb mloog. Peb ho sib cog mloog seb nws ho yuav tseem ceeb thiab seb nws puas yuav muaj tej qho rau peb coj mus kawm nyob rau hauv peb lub neej los yog peb txoj kev ua neeg lawm yav tom ntej. Zaj dab neeg no lub npe hais tias txoj kev kaj siab nyob qhov twg no yom. Peb sawv daws sib cog mloog mus lawm yav tom ntej seb txoj kev kaj siab no nws ho nyob qhov twg yom. Thaum ub muaj ib lub zos Hmoob, lub zos Hmoob ntawd nws muaj ib tug neeg txawj ntse nyob rau hauv. Yog yuav muab hais ces tus neeg ntawd yog tus neeg paub tab to nrog, paub txhua txhua yam thiab nws yeej daws tau txhua txhua yam teeb meem nyob rau hauv lawv lub zos hauv. Lawv thiaj li muab tis npe hais tias tus neeg txawj ntse no xwb, vim hais tias nws ntse heev yom. Yog li tom qab ntawd thaum los txog peb Hmoob lub tsiab peb caug, cov neeg nyob hauv lub zej lub zos hauv lawv thiaj li xav hais tias tus neeg txawj ntse ntawd tau pab lub zej lub zog ntau heev lawm thiab tau pab cov neeg hauv ntau kawg nkaus li. Lawv thiaj li txiav txim siab hais tias lawv yuav nqa khoom plig mus rau tus neeg txawj ntse, ua kev zoo siab rau nws ua qhov nws pab lub zej lub zog los tas li. Ces cov pej xeem nyob hauv lub zos hauv lawv thiaj li nqa cov khoom plig. Thaum lawv mus txog ntawm tus neeg txawj ntse lub tsev, lawv thiaj li hais rau tus neeg txawj ntse hais tias, nyob zoo tus neeg txawj ntse, xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj, es peb tsis muaj dab tsi rau koj. Peb yuav nqa peb cov khoom plig no tuaj, peb cov pej xeem coob coob kawg, tus nqa zaub los muaj, nqa dib los muaj, nqa nplej los muaj, tus nqa nyiaj nqa txiaj los muaj, tus cab nyuj cab twm, nqa qaib cab npua xwb los yeej muaj tag nrho li. Es txawm li no xwb los thov koj txais peb cov no khoom plig thiab ua koj tsaug uas koj tseem pab peb lub zej lub zog los tas li. Yog li ntawd tus neeg txawj ntse thiaj li hais rau lawv hais tias, tsis ua li cas, tsis tas nej yuav nqa ub nqa no tuaj rau kuv, nej tuaj saib kuv xwb kuv yeej zoo siab kawg nkaus li lawm. Tus neeg txawj ntse thiaj li hais rau lawv hais tias, nej coj nej cov khoom plig ko coj mus tso rau tom kuv tog tsev. Cov pej xeem txhua leej thiaj li zoo siab hlo nqa lawv cov khoom plig coj mus tso rau tom tog tsev, ho tej nyiaj tej txiaj tej khoom tso tsis tau rau tod ces lawv kuj muab moj rau nws, nws kuj zoo siab kawg nkaus li thiab. Ces thiaj li muaj ob peb tug thawj ntawm cov pej xeem los hais rau tus neeg txawj ntse hais tias, ob, xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj lawm, es peb cov pej xeem feem coob muaj txoj kev nyuaj siab heev. Yog li ntawd, koj yog ib tug neeg paub tab hnov xaiv, thov koj foom ib lo lus rau peb cov pej xeem txhua leej txhua tug seb tom ntej no lawv txoj kev nyuaj siab ntawd puas dhau mus ua ib txoj kev kaj siab no. Ces tus neeg txawj ntse thiaj li hais rau lawv hais tias, ob, raws li kuv xav thiab kuv pom mas txoj kev kaj siab yeej nyob nrog nraim nej txhua leej txhua tug lawm. Ob, kuj ua rau cov pej xeem lawv ngoos tag li thiab yom. Yog li ntawd thiaj li muaj ib tug me nyuam yaus me me ntxim li yog 6 xyoo los yog 7 xyoo ntawd xwb, nws thiaj li teb tus neeg txawj ntse hais tias, ob, kuv yog ib tug me nyuam yaus xwb tab sis mas kuv twb nyuaj siab kawg nkaus li lawm. Kuv nyuaj siab mas yog nyuaj siab vim hais tias kuv tseem me xwb, kuv yog ib tug nyuam yaus, kuv ua dab tsi tsis tau li kuv siab xav li. Kuv mus ua si qhov twg, kuv yuav mus qhov twg los kuv niam lawv tsis pub kuv mus li, mas kuv nyiag mus li kuv nyiag mus xwb. Yog kuv tsis nyiag mus ces lawv yeej tsis pub kuv mus li. Mas kuv xav ua ib tug neeg kom loj tiav hluas, es kuv yuav mus qhov twg los kuv thiaj mus tau, kuv yuav ua dab tsi los kuv thiaj ua tau. Mas niaj hnub no kuv yeej nyuaj siab kawg li thiab tus neeg txawj ntse. tus neeg txawj ntse kuj luag nyuj nyav rau tus me nyuam tub ntawd thiab. Tom qab tus me nyuam tub ntawd hais tag, thiaj li muaj ib tug tub hluas teb tus me nyuam tub ntawd tias, Ob, kwv ntxawg, ua cas koj hais ko thiab? Zaum no kuv twb tiav hluas na, tab sis kuv yeej tseem muaj kev nyuaj siab kawg nkaus li thiab. Kuv qhov kev nyuaj siab mas vim yog kuv xav tau ub tau no, kuv xav muaj poj niam. Kuv pom luag tej muaj poj niam muaj cuab muaj yig mas kuv ntshaw kawg nkaus li. Ces kuv niaj hnub xav ces kuv yeej nyuaj siab kawg nkaus, kuv yeej tsis muaj ib hnub kaj siab li thiab. Yog hnub twg kuv muaj cuab muaj yig, muaj poj niam, muaj me tub me nyuam lawm ntshe kuv thiaj yuav kaj siab no. Tus neeg txawj ntse kuj luag nyuj nyav rau tus tub hluas xwb thiab. Thaum tus tub hluas ntawd hais tag li no, ces thiaj li muaj ib tug, nws twb muaj poj niam lawm, ces nws thiaj los teb tus tub hluas hais tias, Au yawg hluas, ua cas kuv twb muaj poj niam muaj me nyuam lawm tiag, tab sis kuv yeej tsis kaj siab li thiab. Kuv yeej nyuaj siab kawg nkaus li thiab. Kuv txoj kev nyuaj siab mas txij thaum yus muaj poj niam los mas yus yuav tau ev lub nra txhua yam hauv yus lub vaj lub tsev, qhov phem qhov zoo, qhov nyuaj qhov sib qhov hnyav los kuv yuav tau ev tag nrho. Thiab tsis tas li ntawd xwb, thaum koj muaj neej lawm, luag tej zej zog los yog yus tej phooj tej ywg, lawv muaj nyiaj zuj zus, lawv lub neej sawv zuj zus lawm, lawv muaj yam ub yam no tuaj, kuv mas xav tsis txawj tag thiab kuv kuj xav kom kuv yog ib tug neeg muaj txiag nplua nuj, muaj koob nrov npe thiab kuv lub neej no vam meej zoo li lub teb lub chaw, mus qhov twg los muaj ntsej muaj muag, ho ntshe kuv yuav zoo siab heev thiab ntshe kuv yuav kaj siab heev na. Ho yog zoo yam li no xwb mas nyuaj siab dhau, kuv yeej tsis paub yuav ua txoj twg li tiag. Tus neeg txawj ntse luag nyuj nyav rau lawv sawv daws. Thaum tus neeg muaj poj niam no nws hais tag, thiaj li muaj ib tug neeg nplua nuj nyob ntawd thiab. Tus neeg nplua nuj thiaj los teb tus neeg muaj poj niam no tias, Au, kuv yog ib tug neeg nplua nuj, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj poj niam me nyuam tub se nyob txhua yam tag nrho li lawm, tab sis mas kuv yeej tseem nyuaj siab kawg nkaus li thiab. Kuv txoj kev nyuaj siab mas nws yog li no thiab no. Nim no thaum kuv muaj txhua yam txhua tsav no lawm ces kuv ho pib txhawj, kuv ho pib khuv xim, ntshai tsam neeg nyiag kuv tej khoom muaj nuj nqis, thiab tsis tas li ntawd xwb, kuv yuav tau niaj hnub xav hais tias yuav ua li cas kuv thiaj li yuav muaj nyiaj ntxiv, thiab yuav ua li cas kuv thiaj li yuav tsis pluag lawm, es yuav muaj li no mus ib txhiab ib txhis. Kuv xav txhua hnub txhua hmo, tej zaum mas kuv xav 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 kuv cia li noj mov tsis qab, pw tsis tsaug zog kiag li thiab. Yog kuv ua tau mas ntshe kuv yuav hloov lub sij hawm kom ceev zog, es kuv mus ua ib tug neeg laus xwb, es nyob hauv vaj hauv tsev thiab nyob rau tej me tub me nyuam khwv rau yus noj lawm xwb, ntshe nws yuav kaj siab dua qhov kuv lub neej uas kuv yuav niaj hnub nyob xav thiab khuv xim kuv tej khoom no. Tus neeg txawj ntse kuj luag nyuj nyav rau tus neeg muaj nyiaj ntawd xwb thiab. Thaum tus neeg muaj nyiaj ntawd nws hais nws cov lus los xaus tag, ces muaj ib tug laus laus ntxim li yog 70 tawm xyoo ntawd lawm, nws twb tsis tshua hnov lus zoo heev lawm. Nws ntsia ntsia tus neeg txawj ntse tag ces nws tseem hais tias, Au, kuv twb laus li no lawm, kuv xav hais tias thaum kuv nyuam qhuav yuav poj niam xwb, kuv xav hais tias kuv muaj nyiaj muaj txiaj ces kuv yuav zoo siab lawm thiab kuv yuav kaj siab. Zaum no kuv twb muaj nyiaj muaj txiaj, muaj me tub me nyuam, muaj xeeb ntxwv tag, nyob nyob los laus li no lawm, tab sis mas kuv yeej tsis kaj siab li. Kuv tseem nyuaj siab tshaj qub lawm thiab. Kuv txoj kev nyuaj siab mas nws yog li no. Yus laus lawm, yus ua dab tsi los ua tsis tau, yuav mus qhov twg los tos tej me tub me nyuam ua xwb, yuav noj yuav haus los yuav tos lawv ua xwb, yam yus xav xav ua li thaum hluas los yus yeej ua tsis tau li lawm, es yus cia li zoo li ib niag neeg tsis peev khab, thiab yus los yeej tsis muaj meej mom, tsis muaj ntsej tsis muaj muag nyob rau saum lub zej lub zog. Ob, kuv nyuaj siab kawg. Yog kuv txia tau mas ntshe kuv yuav txia rov qab mus ua tus me nyuam yaus me me puag tod, es kom kuv thiaj li tsis tau xav dab tsi ntau. Thaum twg tsis xav noj ces los txob los taij los quaj yus niam yus txiv xwb. Yog thaum twg yus xav mus ua si los yus mus ua si nrog yus cov niag me nyuam yaus ib yam xwb, ces ntshe yuav kaj siab tshaj zaum no kuv laus lawm. Thiab tsis tas li ntawd los yog muab kiv tau es muab kiv tsuag tsuag es yus tso kiag lub niag ntiaj teb no tseg lawm xwb, ntshe yuav kaj siab tshaj qhov no ntau. Ces tus laus los tham tham xaus li no, ces tus neeg txawj ntse thiaj li luag luag rau lawv sawv daws. Nws thiaj li teb rau lawv hais tias, nej tsis pom nej txoj kev kaj siab xwb. Nej txoj kev kaj siab yeej nyob nrog nraim hauv nej lub siab. Nej lub siab xav ntau yam dhau lawm, nej thiaj li tsis kaj siab puas yog? Lawv xav xav lawv kuj xav hais tias tej zaum yog thiab, vim hais tias yus lub siab no yus xav tshaj qhov yus muaj lawm. Nej yuav tsum xav, tus neeg txawj ntse thiaj li hais rau lawv ntxiv hais tias, nej yuav tsum txaus siab rau yam uas nej muaj. Nej txhua txhua theem neeg ko ib leeg yeej muaj ib qho kev kaj siab. Nej sim mloog kuv tham seb puas yog. Tus me nyuam tub es me me tod, nws twb xav kom nws yog tus tub hluas. Tus tub hluas los twb xav kom yog tus muaj poj niam me nyuam. Tus muaj poj niam me nyuam los nws twb xav kom yog tus neeg nplua nuj. Ho tus neeg nplua nuj los nws twb xav kom yog tus laus. Tus laus los nws twb ho xav rov qab mus ua tus me nyuam yaus thiab. Nej sim ua twb zoo xav seb, txhua txhua theem neeg nyias yeej muaj nyias ib qho kev kaj siab, tab sis nej xav tsis pom. Peb tib neeg txhua leej tos peb nyuaj nyuaj siab los vim yog peb xav ntau tshaj yam uas peb muaj. Yam peb muaj ces peb muab saib tsis muaj nuj nqis lawm. Peb mus saib yam peb tsis muaj muaj nuj nqis tshaj, ces peb pheej nrhiav tas zog, nrhiav tau yam no los tshuav yam tod, nrhiav yam tod tag los nrhiav yam pem thiab, thiaj li ua rau peb nyuaj siab ntxhov plawv txhua hnub txhua hmo txim txawj, thiaj ua rau peb nyuaj siab ntxhov plawv txhua hnub txhua hmo. Ib tsoom kwv tij, txij no mus nej yuav tsum zoo siab rau yam nej muaj, nej yuav tsum txaus siab rau yam nej tau. Nej txhob mus nrhiav, txhob mus tshawb yam uas nej tseem tsis tau muaj ntau dhau lawm, nej thiaj li yuav kaj siab. Ces txoj kev kaj siab yog nyob hauv nej lub siab lub ntsws xwb. Es kuv hais li no rau nej, nej nkag siab lawm los tsis tau? Ces cov pej xeem thiab lawv sawv daws nyob ua ke coob coob ntawd thiab lawv ob peb tug uas sib sib piv ntawd, lawv muab xav xav lawv thiaj tias, Ob, yog kawg nkaus li lawm tus neeg txawj ntse. Ua koj tsaug uas koj tseem muab koj lub tswv yim zoo coj los qhia rau peb, peb nkag siab lawm. Txij no peb sawv daws mam li coj mus coj siv rau hauv peb lub neej, seb peb txoj kev nyuaj siab no nws puas yuav dhau mus txoj kev kaj siab. Yog li no zaj dab neeg no nws kuj los xaus li no lawm xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nws yuav qhia tau qee yam rau peb coj mus siv rau hauv peb lub neej, daws peb txoj kev nyuaj siab kom mus txoj kev kaj siab, thiab nws yuav qhia tau hais tias peb txoj kev kaj siab uas qhov zoo tshaj plaws ces yog nyob hauv peb lub siab, thiab peb txhob ntshaw ntau yam, peb yuav tsum zoo siab txaus siab rau yam peb muaj uas peb tau tseem nyob nrog peb ntawd, qhov ntawd thiaj li yog qhov tiag. Ho qhov peb pheej hua, pheej nrhiav, pheej xam uas tseem tsis tau muaj ntawd, qhov ntawd nws yog tsib caug tsib caug xwb. Es thaum kawg no, txawm hais tias kuv hais qhov twg tsis yog thiab tsis raug lawm los thov nej ho zam lub txim pub thiab. Nej txhua leej txhua tug ho muaj tej qho zoo los nej ho muab hais tawm rau peb sawv daws tau mloog tau saib sib cog kawm los yav tom ntej. Thiab tsis tag li ntawd los nej txhob ua siab deb, nej ho sau ntawv tuaj qhia rau kuv kom kuv ho txawj kho mus lawm yav tom ntej, es kom lwm zaus ho ho txawj hais thiab ua tau zoo tshaj qhov no mus ntxiv. Thiab thov ua nej tsaug ib zaug ntxiv uas nej tseem muab nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv sib cog mloog puag thaum pib los txog thaum xaus no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev kaj siab nrog lub xyoo tshiab no mus li yav tom ntej, es peb mam li sib ntsib dua.